YouTube channel no Pirot Harnista. Live kita naman magadulong sa inyo sa sini nga mga ambahanon sa mga Ilonggo nga pulong. Yari una ko nga idulot sa inyo, magadulot ako sa inyo sa isang ambahanon nga artikulo pis-pis nga nabilanggo. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan nga nagapinitin siya. Daw dili maantos ang pagsakripisyo sa mga pumuluyo nga tuman kita pigado. Ano pala ang tuyo o kung mga plano sang tagdumalahan sa aton gobyerno. Pangod sa COVID-19 tanan kita ang nagabako kaangay sang piskis na sa hawla na bilanggo. May kahulat pa ayhan na kahilwayan na kinatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaumako, ang kasanag mangibabaw sa kadulong. Hindi lamang kita magtulak sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinatigana. Ining mga pagtilaw kahimuan sa pangontra gani nga kita tanan sa Diyos git magkilala. Ano pala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sa aton gobyerno. Pangod sa COVID-19 tanan kita ang nagapako kaangay sang pispis na sa hawla na bilanggo. May gahulat pa ayhan na kahilwayan na kinatigana para sa atong tanan. Ining mga pamamuyo na lang ang paglaumako, ang kasanag mangibabaw sa kadulong. Hindi lamang kita magtulak sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinatigana. Ining mga pagtilaw kahimuan sa pangontra gani nga kita tanan sa Diyos gid magkilala. Ining mga pagtilaw kahimuan sa pangontra gani nga kita tanan sa Diyos
magkilala. Okay no? Umayag to no, ang ambahanon nga nagatikulo, pis-pis nga nabilang daw. Yari pagit no? May dulong pagit ko sa inyo. Ambahanon nga ginapangabay man sa atong mga tuturan sa magliga no? Ining ambahanon nga gugma sang gugma. Sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, sang pispis nga punay, bisan wala sing mangga. Apang pusang kalipay, manggaranong sa gugma, pagpalagaanay. Sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, ninunoy kaginday, kung ang gugma nagani, ang magpanalaytay, handa na mahamulag sa iloy kagamay. Sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, sa mahirap nga pag-abyanay, kung nag-isa kang isa, tampat makibagay, sobra pa sa utot ang katam, isang pagtamdanay. Sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, ni nanay kag tatay, ang mga kabuan, kag mga kabutlay, ilaging pakigbatok sa sakit kakalipay. Gugma, sang pagigugma nga sinsiro, katulad sang gugma, nga nagikan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyakin sakripisyo, bangod sa pagigugma sa mga tumulong. Sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, sa mahirap nga pag-abyanay, kung ang isa kag isa, tampat makigbagay, sobra pa sa utot ang katam, isa pagtamdanay. Gugma, sang gugma, gugma sang pagigugmaanay, katulad sang gugma, ni tatay kag nanay, ang mga kabuan, kag mga kabutlay, ilaging pakigbatok sa sakit kakalipay. Gugma, sang pagigugma nga sinsiro, katulad sang gugma, nga nagikan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyakin sakripisyo, bangod sa pagigugma sa mga tumulong.
bangot sa paghigugma sa mga tumulong. Okay, no? May ito no, ang ambahanon nga nagikan no, sa aton nga ginapangabaygin sa mga aton mga followers o kon mga subscriber no, diri sa aton channel. Ang yatulim nga mga ambahanon ginadulot naton sa mga masunod no, sa mga pinangga naton nga mga OFW labi na gid no, sa kaya Ma'am Mary Ricabat, subungan sa kay Ma'am El Sanchez, sa kay Ma'am Jema Moneba, subungan sa kay Abian Bubuitan, at subungan sa kay Ma'am Emilien Pedrigosa, ngayara sa niyo, pagsubungan sa kay Abian Fidel Aradis na. Mayong gabi ng grabe. Kag malipayo na pagpamagod sa inyo. Nabiragin sa akong amigo ulit na sa kwana. Nga nagamang ito gitsubong, si Abian John, o kung saan John Mi, no? John Mi Store din sa niway, no? Mga adorador pa pwede. Mayong kami lang nila sa inyo. Kag malitayo na pangalang tao doon sa tono. Nga kalingawan. Okay, antes kita padayon nga riyan na yung pila ka mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Shout out sa kay Amori90. Happy watching. Happy watching man sa kay John Rinder Bait. Mayong gabi. Ay, mayong gabi lang gali. Mayong gabi tayo pero at kag sa tanan mga subscriber hambal ni Danilo Villarin. Happy watching. Thank you, Gil. Mayong gabi sa tanan nga talag pamati. Watching here in Manila. Halay sa kay Sheila Lariosa. Happy watching. Happy watching lang. Good evening tayo pero at pa-shout out sa among tatay Pandoy diri sa Tibiao nga always gapamati live. Pa-request siya Tamsi. Salamat basit tamasak dia. Tamsi daw. Good evening tayo pero at watching Permi from Cavite. Tanay makanta mo ang tamasak. Salamat. God bless. Sa kay Ronaldo JR. Happy watching sa kay Ricky Pastrana. Mayong gabi. Mayong gabi tayo pero at wala ka na ka-live sa Facebook page. Request lang ako pantat. Thank you watching from Tondo, Manila. Sa kay Albert Banyas. Why ko ka-live sa Facebook tayo kung mga sang Merkulis na malive ako. Galing kay Pirte Abian pag pinangilak la. Sorry, pasensya lang yun ka mo, no? Kaya mo gina magkakukuhan sa aton kahit basit lang kung amag magtilakan na cellphone tagal mo. Hashtag dapat nalasa. Sige lang. Basta na, yun ang team ko. Ano na biya kay nagtuon gid sa oras nga nagapin ng ilak, no? Okay. Ano kaya itong git mga bayan, no? Tawasak kag pantat. Okay, yari ang ambahanon nga nag-artikulo na tamasak. Istorya ini isang barutak na ibon. Akong igap tulong lang ako'y ang pagtalastas sa mga kinagihan, banawasang panuka. Kapayo nga abay ang alam si Kamasay. Nanging bayos ang pariyos sa tuwa na'y kinatawag, minunong sa maluta. Sang pinto
butas ang pinto ng ulan. Sakop sa dumanggas, ilang kaisiran. Diri na kapulo, rotasyon na pamilya. Kabayo nga bukay, nga lang sila masak, sila ang tagiyan. Ako sa tuanay, tinatawag pang barko. Sa mga kabisas, sa tanan nga barko. Natatak ng kalutaan ni Simon Frutasyon. Ilagin at upang praying nga katsila, ini nga asunto. Kapayong sitamasan ang madasig sa tanan. Sa kaping sa tuhang pagkakas na ilagin galang sa tuwing matalong na sa tanang kapayo ni Simon Frutasyon, siya rin ang kinasalihan. Insakyan si Tamas pagkakat sa trunghiro. Sa gobernador Silio, siya ang nakikimpo. Kaisok ang naghari sa kaugaliyo. Takot na luwas ang tinawo sa kahong sangkat sila sa pagkakuli mo. Pagbatok sa asunto sa pamawasang dumamangas. Gobernador hinirang kapadalas ang sulat. Imulagon ang minura na sa tumalugan. Nangipat tatwe ko habang anti kayo, tamasan na kayo. Irihan natapos hindi ng kasaysayan. Istorya at maratas ang nalulutan. Kabayo lang si Tamas kapag nanging pagkarihan. Kag nanging palamubliyon sa mga nakasunod. Mga kaliwat na to. Okay now? Amo yan to, no? Tangambahan mo na nagatigulo. Tamasak lang. Naging pangabaygit isang aton na mga kaupura, no? Ang gali, no? Kaya daw video napingita akong pantat. Dili nga, kung ano, salong siguro sa panay. Wala na diyaw. Siguro, dali lang.
Islandan lang anay. Sila ka na. Ano lang, timpaway ko ng ano. Pesos. Ari na lang. Instead sang kuano, ari na lang. Ang bago na po na din na diyo. Ari na lang. Ang kuano. Sige lang eh. Karoon na. Teman. Ya, ari di pagulang na. Pesos. Hari na, paano? Tungod gaya nga mo gigagawin nga paano ang ambahan ng mga gatigulo. Demokrasya din kalintano. O Diyos na mamlabing gamhanan, pagkapait sininga mong dinangatan, demokrasya lubos na naging kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, bugos gid nga kalibutan. Mga pastor, manunodlo at ari, daw tanong nga nagkalapanggi, kagang mga dahon narupong sang hinali, ari-ari kat nag-ingon ang ila pagpamuhi. Ano bala ang mangin kasulbaran sang problema sa mga katauhan? Ikaw lang Ginoo ang among dalangpan, agud mahilayo kami sa mga katalagman. Yari kami nga imo tumunuo, nagkaampo nagasalikid sa imo, ang ginapatuman nga protokol sang gobyerno, among nga tumanon sandig sa kapubuton mo. Mga pastor, mangunudlo kag mga pari, daw tanong nga nagkalapanggi, kagang mga dahon narupon sang hinali, ari-ari kag nag-ingon ang ila pagpamuhi. Ano bala ang mangin kasulbaran sa problema sa mga katauhan? Ikaw lang Ginoo ang among dalangpan, agud mahilayo kami sa mga katalagman.
sa ligid sa imo. Ang ginapatuman nga protokol sang gobyerno, amot nga tumalong sanggig sa kabubuton mo. Ang ginapatuman nga protokol sang gobyerno, amot nga tumalong sandig sa kabubuton mo. Okay no? Hamuyot to no? Ang ambahan no? Nga nagatigulo, mahina mga pagkunat to ng mga ginapang biyon-biyon no? Ng mga ambahan no? Kaya may patumakita, kinapang ginapangabay nga ako karoon lang kayo kaya. Okay? Antes naman kita magpadayo no? Yari naman ang pila ka mga shout-out gikan sa aton ng mga kauturan. Good evening, tayo pero pa-shoutout sa ako sa Gualberto, labi na gid kay Ray Gualberto, tapos diri sa Cavite sa family Pianar. Shipping galuto, si Peto Kapato, hambal ni Ray Gualberto Jr. Happy watching. Pa-request ang dako ng dad kang barumbado or pantatman. Salamat. Mayong gabi tayo pero request mabugnaw ang lasang. Salamat. Hanan siya kay Sheila Lariosa. Mayong gabi lihok ko tami ang mga pamilya ko sa Hinigaran, Castillo family, gapamatay di sa Antipolo City. Hanan sa kay Ben Castillo. Happy watching. Happy watching sa kay Richard Molo. Atos ako na sa may Jeddah. Hello ko na sa mga taga Miagao. Mayong gabi. Shoutout kay Daily Cell. Happy watching. Mayong gabi. Thank you sa load. Tayo pero pa-request pa nyo sa Himaya from Yoinyo Pilagyo Jr. Shoutout kay Juju Arroyo. Happy watching. Happy watching sa kay Buyaks. Gwapo. Ako na idol ng tatay kasi pero hanggang ngayon. Hanggang na. Happy watching kay Emmanuel Hardin Nico. Ngayong gabi. Good eve tayo pero request ko mabugnaw ang talon. Shout out sa Tubula family kag Ludovico Alavier family di sa barangay Sinwagan Pototan sa kay Raymond Tubula. May nagapang matinda, may naglantaw daw sa Nuwagan. Okay no? Happy watching lang sa inyo. Okay no, yari dili. Ang pantat na dakpan din man. Bot lang ko na hindi niya makapuslot ko. Buhay takit ni ma-review pa sige lang. No? Yari kayo ginapangabay gining pantat lang. Sa among barangay, ako ang may pistan. Inilyas ang pantat, ang akong ginbuyan. Ginsagod-sagod ko sa apat ka bulan. Ako nga ginhadpis kagad ko nagluto paksiw kinatan. Pantat nga kinatan na akong ginuto. Sampagit ang kahan sangkat tumbal na lampuyo. May nagaubo-ubo, may nagapismo-pismo. Bangod sang kakahan, bangod sa kakahan, balhas nagatulog. Adlaw gid sang pista sa amon barangay. Madamong bisita, namista sa balay. Pantat kong ginatan sa dako nga kaldero. Kuna pa maubos, wala gid sing bilin bisan mang tulog.
pantat kung nagminatan, ilagin sa mo at Diyos kay nabati, katumbal nga labuyo, ang iban naganihal, ang iban gapanihon, bangod sa kakahangkaganan ng pantat kong kinataan. Adlaw kidsang pista sa amon barangay, madamong bisita na masyar sa balay, pantat kong kinataan sa dakong nga kaldero. Wala kang ubos, wala kidsing bilin, bisan mang ulo. Pantat kong kinataan, ilagin sa mo at Diyos kay nagbati, katumbal nga larpuyo, ang iban nagagihal, ang iban kapanihon, bangod sang kakahangkaganan ng pantat kong kinataan. Bangod sa kakahangkaganan ng pantat kong kinataan. Okay no, motor. Ang pangabaygin ninyo, no? Nagatigulo, pantat. Nagyari pagid, no? Ang isa, no? Ay pangabaygin ninyo yung panyo, sang himaya. Para gid sa nagapangabay sa inyo. Ini bago na ko ninyo yung mga ginagihon, mga kaambano, no? Ang nagapangabay sa mga ambanon nga sa una 1928 pa karon lang luay no. Yari ang bago kag daw nagustuhan ninyo siguro kay ginawa ng pangabay niyo. Yari ang nagatigulo panyo sang himaya. Ayaw ka maghibi, kanugon sa luha, luha na gaili, gikan sa pagkagha, pahiris ang panyo ko, panyo sang himaya, agot ang kapungaw, amat-amat nga madula. Kung makita ko ikaw na nagahilibibon, daw ginakuryente ang akong kurason, dili ko maantos sa kaugalingon, matulog sa imo nga nagailis mo. Mag-unungay kita, tubtub katubtuban, maghigog manay, sing walay katapusan. Hakos mo kag hakos ko, ang mangintalaksan, sang matuod na gugma, gugma nga huwaran. Kung ano gitman ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nga hanggang magsuporta, hindi lang magpangalagaan sa akong magkonsulta, atong asaluhan kung ano man nga problema. Makita ko ikaw nga nagahilibion, daw ginakuryente
korason, dili ko maantos sa kaugalingon, matulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unungay kita, tutok katutuban, maghigugmanan, simwalay katapusan. Hakos mo kag hakos ko, ang mangintalaksan sa matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kung ano gitman ang mag-abot nga tragedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta, atong nasaluhan kung naluman nga problema. Atong nasaluhan kung naluman nga problema. Okay na? Umayad na nga itong ambano, naging pangabaygit sa nga itong mga kauturan. Antes makita ko pala yun, yari naman na yung pila ko nga shout-out gikan sa itong mga kauturan. Pwede pa request tayo pero sa mapintas ng lasang. Salamat po mapintas yung namguguro dyan. Papintas ka lang, guro. Lasang Kung lasang niya ito eh. Mabugwa ang lasang, ha? Ang lasang na. Happy watching sa kay Nino Castro. Shout out sa kay Rosio Kausing. Greetings from Barotac View, Iloilo, Humali. Happy watching. Good if idol request naman sun ano sunay? Ano dyan? Ano? Kasi may request, may sugpon pa dyan yung comment garo dapat mal si Manuel Hardinico. Noto din mo nga message. Pa-shoutout gali dyan sa Sipi family sa Banwa Kasara galing kay Rudy Sipi. Sinumpa mo Inday. Ano nga request. Shoutout sa kay Jaira Ferrer Quenisio. Pag sa mga Quenisio family, happy watching. Pa-request tayo pero pintas nga damgo, madamo ganyan salamat. Halin sa kay Danilo Villarin. Shout out sa kay Janelle Mix Vlog, happy watching. Pa-request kang tapis-pis nga bukaw tayo pero at happy watching sa inyo tanahan sa kay Ray Gualberto Jr. Idol pero si Manito photographer ng Brig Studio ara kuda kada gabi sang may harana ng kagabihon ni Edie Swede ng DYFM partner mo pa si Alma request bi ako ang namunit ang Val Emmanuel Hardinico. Okay tayo. Okay now? Yari no? Kaya ginapangabaygin ng isang ambano no? Asang una pa nato ng ambano nagatigulo, mabugnaw ang talon. Para sa nagpangabay.
karamdaman ay yaring nakakikinig ng raso mo. Kung wala ka lang dahil sa akong madisgusto, ikaw mangin ako, ikaw mangin ako. Mata ko man dahil ang balay na may kinakula naman kawili. Ako ang nagsulat, pinpadala ko din. Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma, kasama lupang ka na mapil na sunod sa sulit. Ito ka pumunta sa papakuntong ka kani maano ka diri. Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma, ako ang naglalakad, kung ang akong sulat, di mo nga nabato. Dukay na nga adlaw, inihulog sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya. Umabot sa ako. Okay na, mo ito, nanggit pangabay din yung ambano na nagatigulo na mabugnaw ang talo. Yari ko ito, nanggit pangabay din yung ambano na nagatigulo sa iyang sinumpa mo hinday. Huwag tayo tulan mo ang isya, no? Kalimutan mo hinday. Sino ang iyang tayo pagod. Sa muna natin, sinumpa mo hinday tayo yung panglainat ng mga lyrics. Gina tayo tulan mo natin ang isya subong sama. Kalimtan mo ginaya. Yari, sa imong sinumpa mo hinday. Sinumpa mo hinday, sa duta ka sa langit. Ngay mo ako nungan sa tanang kasangit. Sa akong kalipay, nagpatigil ako sa imo. Sino man ang magtungtong na bayaan mo ako daw sa mapiha. Iningakong dughan sa pagsikway mo.
sa dating kalisdanan, kagang mga palamang putalon, kalimtan mo kita'y mapungkong mahiga sa kapring hiligaan, ang ginggilin mo nga laragwan, ang akong ginaulan. Bisan sa pagtulog, hindi ko ikaw malimtan, ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo kinailan. Daw sa mapihan, kining akong dughan, sang pagsikway mo, sang gugma ko, daw halos manghimatay. Sa dating kalisdanan, kag ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo kita'y mapungkong mahiga sa kapring hiligaan, ang ginggilin mo nga laragwan, ang akong kinaulan. Isang sa pagtulog, hindi ko ikaw malimtan, ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo kita'y ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo kita'y Okay na? Umayat ko no. Ang bahanon nga ginapangabay no, nga siling niya soy sinumpa minday ko. Panulas na nga ginatigulo, kalimtan mo gina. Okay? Thank you sa makita mo padayon. Yari naman na yung pilak mga shout out, no? Ikan sa ato ng mga kauturan, maliduan na ka ang tangidulo tapos. Sakto-sakto. God bless tayo, pero pag-greet lang da sa asawa ko kag mga anak ko sa barangay Bantay, Santa Barbara, Iloilo from Carlos Rote sang Calamba, Laguna. Ay, tira kali Santa Barbara, no? Sa kaya panggalit, dugay-dugay tao na nagabot, no? Si atong nga ranger lang, no? Si Toto Iman, no? Ang pan, patuka pa yung ligo. Kasi ka balik sa Ibang hili, Dumigilyo. Dimihilyo, galing. Basi ka balik Ayong sa hapon ganun. magasin niyo, kung mayong gabi lang darasin niyo lang sa mga Dimilyo pamilya sa Santa Barbara. Gabi pa. Magparin ka na kami isang asawa ni nanay ni Toto Iman, no? Kasi, paano, Imelda. Imelda. Ano ba ito? Ang ayang ngalan. Tayo Gonzales na yung ng middle name. Mayong hapon, kung mayong gabi lang darasin niyo. Shout out sa family Sencho, sa kay Edsel.
Idol pero tayo dulo kagit sa mga taga-antike sikat mga kanta mo sa una sa among lugar hambal ni Loterio Acob Jr. Parequest ako tayo pero brombado. Salamat kay hambal ni Carlos Rote. Good evening po tayo pero shout out lang ko sa family Baconga, family Esperanza, family Guanzon family tayo pwede ka request mabug na ang talong salamat tayo God. Ga-live kagid kada Domingo always. Nakataro na ito na kayo na. Pero sa mga bugnong talong kami nagpangabay man sa Eduardo Duman na sila sa mapintas ka na boy kayo dulo. Shoutout sa Amanpulo, Palawan, Bagatnan family. Ano sa kay Kinit, Bagatnan. Nang pirat shoutout ako sa Fandagani family sa barangay Ig, Dulaca, Miagaw, Iloilo. Ano sa kay Victor Fandagani. Happy watching. Okay na. Okay no? Yari no? Bilang pagkatapusan natin ng bano na dulot sa inyo, bali duwag kanta no? Una, ang nag-tigulo ng ginapangabay dito. Barumbado. Yari nga kanta sa anak ko, pwede. Kung lang mabanat, ito. Yari ang bano na nag-tigulo, barumbado. Sa kalibutan Lumsay lang kalusot ang aking mga tunan Sari-sari na bisyo ang akong nasuglan Sangit-sang pagpapaya sa aking initaan Sinanay si tatay masakot Ang ilang kusyo ang kinapalabi Halos sa adlaw-adlaw masusunod ang pagbiyahe Ang ilapagpalangga walang tumatiyagi Diri siya natutang kuwang bisyo Sinihan kagpitahan ang pinabalik-balik ko May magkaturo sa gustuhan sa mga Iligid mapaiwan ang pagkabarumbado Pati na ang pagtuon kong napasipan Kay ang una-una sa sinihan kapitahan Nagbilang kung makita ko ang huklas na larawan Iwan sa akong pangbuhan Sa tuwang hapon na Tinukuhan sa luya sa kapapahi Wala dit makasalan ang akong mga diskarte Kayang di ang mga English di ako pag-ibig Diri ka natukiwang
sang kabatakan ay hiyas nga bahagi labaw pa sa bulawan sa karon na sulang sa nga ako man lang dati ang may kasay panan kay ang pag-imakas sa mga ginikanan para lang sa wastanan sa pila diri ka nga ang pag-iskriba ay dapat pasipatan kay ang pinakalam ng dagsang kabatakan ay hiyas nga bahagi labaw pa sa ulawan kay ang pinakalam ng dagsang kabatakan ay hiyas nga bahagi labaw pa sa Okay na? Ito no, ang bahanon nga nagatigulo, parumpado, no? Na-record na sa anak ko si Regino, gamay pa siya pag-recording na sa Manila, 1994. Okay na? Yari gali, ang bilang patapusan na ito may dulot sa inyo, ay ginapangabay yung sa kambahanon nga nagatigulo, mapintas. mapintas na dampu sa kakunan kung saan kagkatuloy medyo arumiraw kung pasok at balihon ako nagpananaw wala kumakapi sanga kumpa sanga kumpa dayong kumpa na panginaw-inaw dala ang kalusot tumasa langit o mahal ko nga Diyos swerte ko na pala malapit na sa puso kay swerte sang panat mapatipad yakon inalaga natin ang imo pagbiya kay nagkalangiso akong nagkampuso akong nagkampuso kokok kamatayon
kata pusa. Okay na? Umuwi ito no, bilang matapusan na itong nadulot sa inyo, no? Bahanon, kay ginapagabay, sa nato mga kapuran, ano? Na antik na pag mga bahanon, mapintas ng buwan, 1978 na nato na bahanon. Okay? Kaya din na may kutob, no? Kaya basi ko lang naman tagausang atong paano? Load. Okay. Sa rason naman ng Domingo, hindi sa itong channel, Tirot Karanista, hindi lang magkatat, no? Hindi lang magkapat. Kapay pa nga magulig-gulig kumusapon sa cashier sa iba, no? Subscribe pa sa itong talingawan, no? Okay? Maraming salamat. Mayong gabi lang sa inyo tanan-tanan. Bye-bye.